hiye All India Radio Kohima, avelau aikütha he thupshado lopum wa akelono nisim küpüghü hutu ani. Asakithe Bovito Watsono pe ani, ataghi aküsatsa akütoqo paghi pütsüni. Akütsüri yamye Punjab lo atokilonsüru sükusho kughücho vekeu lo phuküjü shipenike High Level Committee khakhilva. Timi kutomo no AFSPA xashile luvenikeu alache küpüghü lo sülu. Tseminyu District ye Pangthong eno SP atughu sasükeu küpüghü lulu. Itehi asakithe qo küpasü ghipütsüni. Akütsüri yamye Punjab lo atokilonsüru Narendra Modi wu sükusho kughücho vekeu lo phuküjü shipenike High Level Committee khakhilva. Kihempimi küthü akeu committee lo Chief Justice NV Ramana, Justice Surya Kant eno Hima Kohli ishi hipaqo ye khakulu Lawyer Voice nono agiya sa akeu atsa ka lunani ipi. Firozpur lo hekipdemiqo no lakha shikeu ghenguno atokilonsüru convoy ye flyover lo ngove eno aküpüghü lo sümono idewuve ipi. Akütsüri yamye wuvekeu mucholani Punjab eno Haryana High Court wu Registrar General peno atokilonsüru sükusho kughücho vekeu yepthi yekütsü pesü khilo ipi kichekütsü tsülva ipi. Ighina Dimapur phughi lono March Against AFSPA ipikeu kimiji qholono atsala kini alache küpüghü khakhitsükeu ye avelau piphima phu tolu ipi. Armed Forces Special Power Act xashile venikeu eno liphikhi bidi lo Mon District Oting lo aghashimiqo no xükami chighipdi vekhi pithi vetsükemi chipiu khunike ghenguno kilometer 75 alache küpüghü lusükeu lo timi kutomo no sülu ipi. Alache küpüghü ye ishina inakheno huthu kithe lu eno Kohima Raj Bhavan lono kishekhano agiye pesü Nagaland ang tsünani ipi. Ighina RSA Ground Tseminyu lo Rengma Sports Association huthu phelukeu ampe 75 lo akeu gholono Tseminyu District wu Pangthong eno Superintendent of Police atughu sasükeu küpüghü ikilo Rengma miqo lau toshe tsa akelo Youth Resources eno Sports mijekütsü Zale Nikhano keuno Madan Kilonser Neiphiu Rio mijekütsü Arkhin eno Tseminyu District Mission huthu phetsükemiqo wu jukushou sakiphe qholono Rengma miqo ye ado kushou ngokhe kulhoshe akeu district ithuluva ipi. Pano keuno kükümgha hipau vecheo aqoho pekhalu lani eno panongu pelo Nagami wu amhighi shitsülo ipi qhünjulu. Aghilimi shitsamiqo puthuphe moaya sakeu pitsa akelo paye lhothemiqo lau akukuphu tsüni ipi pikhetsülu. Mijekütsü ye Rengma Sports Association Jubilee wu athigho khakhe shitsü eno RSA Sports Meet khakhe shitsülu. Tseminyu District wu Pangthong atughu Dr. Zasekule Chusi no ye RSA no ampe 75 Jubilee ikilo akeu eno Rengma qoho no district ithulu keu lo toshe tsülu. Paye Rengma qoho wu atokujo tsüni pelono kükha mlano Tseminyu District pesü Nagaland lo district akeu shilu pelo ipi qhünjulu. Tseminyu SP Kanchan Kanpal Kumar no ikhoni asabdolo akilon keuno Tseminyu District wu SP atughu shilu akeu lo palo kivi küsaje tsülu. Pano keuno paye Tseminyu District pesü state eno itaghi aghakhulo district akiviu shilu penike akimiji shiani ipi. Agriculture Production Commissioner Kikheto Sema no keuno state wu athajume saje 50 ye akighithi eno zakhemla phashou puove ani ipi. Mcholani Saptiqa Area Students Union wu Biennial Conference lo atsabdo lo akilon pano hipau tsa pitsü ipi. Pano keuno hipau kikhiye yepekano timi kini la thukupu eno xükami sükusho shou alokümsü akeu pe phepiye lo ani ipi. Pano tighenguno keuno akighithi visavili ashekhau ye Nagami dolo koktha lektha eno agi kuju süghike pukmo ipi. Paye lhothemiqo pelono thukupu qoho puthu phenikeu kümla shilo ipi qhünjulu. Union yepekano pi akeu no aghakhulo itehi kutolo timi 1433 ye COVID-19 wu Omicron küsü kithighelva ipi hipau gholo timi 1552 ye aküsü lono vilva eno akütau sauva ipi state eno UT 27 lo Omicron küsü kithighe shiani ipi. Aghakhulo itehi COVID küsümi 7,23,000 shou ani ipi. All India Radio Kohima no asakithe pitsani. Nongu ye itaghi ningu YouTube channel AIR News Kohima eno News on Air app loghi asakithe hipau inilu nani. Indian Council of Medical Research, ICMR, nono pi akeu no COVID-19 küsümi sasü kushokemi kichimi momu aküsü kütau ghi sakemi kumoaye cheküju avihu shimonani ipi ani. Akhulo COVID-19 küsü chejünikeu kicheküsü tsakilo ICMR nono hipau pitsani. Kicheküsü lono ithaghi pi akeu no aki khakütha eno COVID-19 facility lono ipeve kemi state lakhi lono lakhi lo wa kemiqo ye cheküju avihu shimonani ipi ani. ICMR nono pi akeu no ikhi aghamki akughoki shukuthui achuqu miche momu tsüngumla kemi athuthu shemla kemi ishi hipaqo ye cheküju lu moya sanani ipi. Akhu kütau no India lo ighi akemiqo ye airport, seaport eno port qo lono cheküju lunani ipi. ICMR nono pi akeu no aküsü gha momu apunu ghenguno ighi akemi cheküju lumono akemiu shikipivi kumnu tsü kepukumo ipi ani. Eno apnedo lakhi lo ghuthu lakhi shou cheküju lukepukumo ipi ani. Center yepika ye state eno UT qo pilono COVID-19 psaküsü ghenguno ashaji cheküju hukuthubo khanhemgha ipuku kithe eno ashaji cheküju mikupukuno shi khenikeu Nepal sululo ipi ani. Ighina akepesü state eno UT qo tsükeu lo, Union Health Secretary Rajesh Bhushan ye COVID küsüm tuchonike lüthü clinic qo loghi azülpa kupukuno shi khelo ipi ani. Center ye itaghi COVID Care Center qo lo oxygen akeu azülpa khelo ipi ani. Eno ashaji cheküjumi akhulokhi khevekemi momu MBBS kiphimiqo pilono COVID Care Center qo lo akümla shipelo ipi ani. Health eno Family Welfare Ministry nono pi akeu no Nationwide Vaccination Drive qholo aghakhulo COVID küsüghü ahu crore akhin lhopumla ki lakh lhotukupdi shou tsülüva ipi. Ministry nono pi akeu no wovekeu aikhedo mkupdi dolo COVID küsüghü ahu lakh mkutoku khetun lhotsügho shou tsülüva ipi. Wovekeu aikhedo mkupdi dolo aküsümi khetun lhopdi tsügho akhepumno lhotsügho toku ye aküsü lono vilva eno akhulo aküsü vilo akeu saje lhotoku tsügho choküsü lhotsügho kinilo ani ipi. State lo ighina sample akhepdino shightsügho chejukeu lo timi shighikin COVID küsü kithighalva eno sample positivity rate saje tsüni choküsü shighipdilo ani. State lo itehi kutolo timi khetunu shighikin akhekthunu kini ye aküsü kithighalva atsala abdi dolo aküsümi aküxü wokeu shimono ani ipi. Aküsümi tsüni aküsü lono vilveno, aküsü lono vilvekemi kikihi khetunu shighi akhepdino chighikin lo ikughiva. State lo itehi aküsümi akheno tsügho ani. Pungu no aküsü kilo ani eno akheno lakhi ye aki khakütha qholo ani. Fisheries eno Aquatic Resources Evaluation, Economics eno Statistics wu mjeküsü L Khumono ighina pikeu no aghili pesü akümla lakhi toi pe ithalu eno lhothemiqo ye thoka kümtsü lo aokulu shilunikeu shika moya sani ipi. Noklak District wu apumu Khamingin Sports Council Meet khakikhe küpüghü lo pano hipau tsa pitsü ipi. Aghili kukho ye Beti Bachao Beti Padhao küpüghü sasü khano lusani. Akhulo akutomo lo COVID-19 küsü ala ipeghi akeu lo aküpüghü ini akemu kümtsü pilono küsüghü lu eno itaghi kütami eno itimi ampe chighi lono chighi tache dolo akemiqo pilono ghi küsüghü lulupenikeu lo akukuphu tsülo ipi khunju ani. Kimiye no anepa küthü hipaqo papilo achi anki khopepu aqo holo feet tsügho putosü kile no ngo eno au eno agi mthela papilo COVID kütüghükütsü eno kichekütsü ghenguno National Helpline Number 011-2397046 eno 1075 eno State Helpline Number 18004500019 lo küsalu nani. Asaktheqo pikshikhaveghi aküsülasa akhotoqo itaghi lakhi piditsüni. Aküsür yam ye Punjab lo ato kilonser wu sükusho kughusho vekeu lo phukuju shipenike High Level Committee khakhilva. Timi kutomo no AFSPA khashile luvenikeu alache küpüghülo sülu. Tsüminiu district ye Pangthung eno SP atughu sasükeu küpüghü lulu. Ishi sakithe tipadoi, itehi nonguno Doctor Hotokhu eno Paksem Qolauno alhukishele phekeu chilunani.